Nunatsinni umiarsuit aappalaartumik qalipaatillit sumiikkaluaraanni takussaasut tassaapput nunatsinnut, nunatsinniit, nunatsinnilu assartuussuit umiarsuaatitaqatigiiffimmit Royal Arctic Linemit pigineqartut. Naja Arctica Nuummiit Aasiannukartoq Sisimiut aqqusaarlugit aasaq ilaaffigaarput. Aallakaatitami siullermi umiarsuarmi 133 meterinik takissusilimmi inuttat 16-it annermik ilisaritippagut. Matumuuna umiarsuup tikitaani inuttat taamatuttaaq umiarsualivimmi sulisut ilaat sammineqassapput. Aquttuunerup umiarsuaq usingiaraangat usilersoraangallu isumagisarpaa computeritigut takusinnaallugit suut usingiarneqassanersut suullu aamma usiliuneqassanersut. Umiarsuarmiut namminneerlutik usingiaaneq usilersuinerlu ajorput. Umiarsualivimmi sulisunit taakku isumagineqartarmata. Aquttuunerup sumiiffimmut tikilinnginnerminni tamatigut siumut ilisimareertarpai containerit qassit usiliuneqassanersut, tassanngaanniillu aallalerunik qanoq amerlatigisunik usilersorneqassanerlutik. Nej, for det første så skal vi jo stable dem sådan så skibets balance ikke bliver forstyrret, det vil sige så vidt muligt nogle tunge i bunden. Containerit oqimaannerit naqqaniitinniartarpagut. Oqinnerillu qalliutinniartarlugit taamaalilluni umiarsuaq pertujaannerulissammat. Usilersuinernitsinni aamma pingaaruteqartoq tassaavoq tulleriissaartumik inissitsiterneqarnissaat, soorlu tikiffissatsinnut siullermut nioriaannanngorlugit inissittarlugit. Umiarsualivinni tamaginni sulisut suliaat tamarmik assigiittarput. Taamaattoq Nuuk amerlanerusunik usingiarfineqartarmat tassani kraanertuusoq allanit sungiusimaneruvoq. Nuullu umiarsualiviani sulisut containerpassuarnik usingiaasaramik usilersuisarlutillu suliassatik ilikkarsimasorujussuugaat. Altså, det er sådan, det størstedelen, vi laster jo, det er jo reefer. Så det er nemt nok. De skal jo ned i lasten, og så tager vi to. Containerit amerlanerit qerisunik imaqartuummata ajornanngitsuaqqamik inissaannik pilersaarusiorsinnaavagut. Taakku lastip naqqanut ilineqassapput takanani innaallagiamut ikkussiveqarmat allallu oqinnerit qalliutinneqassallutik. Ikke i Danmark, men vi ved, hvor mange vi skal have med ud af Grønland. Vi ved, på nuværende tidspunkt ved vi, at vi skal have 197 kølecontainere med til Danmark. Altså det er med rejer. Maannagaaq ilisimanngilarput Danmarkimit aallaqqilerutta containerinik qassinik usilersorneqassanerluta. Ilisimavarpulli Kalaallit Nunaannit aallalerutta containerinik 197-inik useqassalluta. Taakku qerisunik immigaapput, raajaallutik, qaleraliullutik, assangiarsuullutik aammali aasakkallat. Nuuttut nassiussaat aamma usigisussaavagut containererpaaluillu imaqanngitsut aamma usiliuneqassallutik. Vi ankom jo her klokken 8, og så skal vi til at losse. Vi har jo nogle container med fra Aalborg, og så har vi lastet nogle i Nuuk, som så skal losses igen her. Ullaaq arfineq-pingasunut tikikkatta usingiagassat Aalborgimeersut Nuummeersullu Usingiartussanngorpagut. Containerit 123 usingiassavagut aammali Aalborgliartunik usilertussaalluta. Containerit usissagut maanngaanniit 126-upput. Umiarsualivimmit pappiaqqamik tunineqarpunga suut usilersuutissanerlutigit tassani allassimallutik. Akerliani aamma tunniuppara sunik usingiassaqatissanerluta. Takusinnaasakka naapertorlugit containerit qerisunik imallit 40 usiliuttussaavagut. Sådan der. Ja. Okay. Tassa ikisussaapput 123, aamma 123 niullugit tassa katillugit 246. Tassa 40 fodinik nassitsisussaavugut qerisunik, aalisakkanik rajanillu imaqarput. Assagiarsuillu, uiluillu. Taavalu imaqanngitsorpaaluit aamma containerit nassiuttussaavugut. Tassa massakkut umiarsualerisut arfineq-marluupput katillugit. Taavalu nunami kalmaartut marluullutik. Qamussuartut. Taavalu quersuarmi imaajaasut containerinik arfiliullutik. Jamen, som du så her, da vi ankom, han kom ombord med det samme, med lastepapir om, hvad jeg skal laste. Så vi snakker sådan jævnligt sammen. Jeg går op på kontoret, og han kommer ombord, hvis der er noget. Umiarsualivimmi formandi tikiinnartugut pappiaqqanik sunik usilersornissatsinnik tunivaanga. Akulikitsumik oqaloqatigiittarpugut. Allaffianukarsinnaasarpunga taannalu aamma arlaannik apeqqutissaartilluni ornittarpaanga. Imaassinnaavoq kraani ilaat naammassiarmat isumaqatigiittugut usilersuinerput allanngortilaarlugu sukkanerusumik usilersuilersilluta. Tassa upernavimmut imaattortarpugut, nassiussuisarpugut maanngaanniit, soorlu Danmarkimeersut maanga aqqusaarunneqartaramik, taava Queen Iglumut upernavikkunnut, tassami upernavimmut nunaqarfiinullu ingerlateqqinneqartarput. Aamma tassa Qaanaaq taama. Det er forskelligt fra havn til havn, hvor stærkt de kører. Så i snit 15, 20, op til 25 hiv per time. Det er det, vi går ud fra. Umiarsualivimmiit umiarsualivimmut containerit nanoaqquttap akunneranut qassit usingiartarneri usilersuuttarnerilu assigiinneq ajorpoq. Agguaqatigiissilluguli 15-it 25-nut amerlasussaqarsinnaasarput. Tassa aamma tikittoqartarpoq soorlu nassiussat assigiinngitsut. Kisianni aalisakkat Upernaviup pigisaaneersut Aasianni niuertarpaat qalerallit. Håndteringen af godset i dag er jo betydeligt lettere, end det var for 20-30 år siden. Det kræver færre folk, men det kræver så en større investering i materiel og også kørende materiel på havnen. Assartortakkagut ullumikkut pisariinnerujussuarmik suliarisarpagut. Ukiut 20-30 matuma siornarnit pisariinneroqisumik. Inuit maannakkut ikinnerarsuit talittarfinni sulisorineqartarput. Akerlianilli talittarfinni pisariillisaatinut aningaasaliissutit amerlisimapput, soorlu kivittaassuarnik pitaartornikkut. Aamma nassiussat maannakkut pitsaanerugaartumik isumagineqartarput. Qangami palitsit atorneqarallarmata palitsit ataasiakkaarlugillusooq pineqartarput. Taamaattoq nassiussat containerinut maannakkut immiullugit pineqartarmata aserukkat ikinnerarsuusarput. Tamanna pitsaasumik siuariarneruvoq aningaasartuuteqarpallaarnermillu nassataqanngitsoq. Aquttuuneq skibsassistentinut sulissisuuvoq. Sinersortillutik nalunaaquttap akunneri sisamakkuutaarlugit sulisarput ullunnuarlu paallakaatittarlutik. Naleqqatillutik allaffimmi aamma sulisarput. Nalunaaqutarlu akunnikkuutaarlugu umiarsuup pitussimanera qanoq innersoq aamma misissortarpaat. I dag har jeg lavet det, som vi kalder banke rust. Det vil sige, at vi går ud og banker rust på de steder, som der er kommet rust. Og så, Ullumi manngertorniiaavunga. Salereeratsigit kingorna pingasoriarlugit lakkitalimmik taakku qalipappagut. Lakerer vi det så med lak, altså med maling, lak. I dag, der er jeg også gået ud og vedligeholdelse, banke rust og male. Så har jeg sådan små arbejde, hist og pist en gang imellem. For eksempel, jeg er gået dæksvagt, holdt øje med havnearbejderne, og det hele kørte, som det gjorde. Aserfallatsaaliugassat annerusumik ullumi suliaraakka, soorlu manngertornersimasunik kaattaallunga, qalipaallungalu, talittarfimmilu sulisut ajoqusinnginnissaat nakkutigalugit. Pituutarsuit ajunnginnersut aamma misissorpakka, umiarsuarlu ajunngitsumik pitoqqanersoq nakkutigalugu. Aserfallatsaaliugassat aasaanerani suliarinerusarpagut, ukiuutillugu taakku piuminaattaqimmata. Taamaammat aasaatillugu ulapputeqarnerusarpugut. Tassa soraarnera februariteraangatta saquttarfimmerujoorsinnaasaratta immaqaluunniit salongimi issiarujoorluta arlaannik. Nuannertarnermut aamma seqinneratsillugu aquttarfimmi issiarujoorluni, aquttoqaliitorujoorlugu naalakkalliinnit qulaaniikkaangat. Tassa isumaqatigorujoorlugu. Innariartortarfigaagut kisianni aamma eqqissisimaartarfiup atuarfigerujoorlugu sofami nalaasaarujoorumagaanni qissilluni. Kisimiikkusukkaanni takananiittoqarsinnaavara. Tassa ullaaq arfineq-marlunut ima vagtiusoq, soorlu administreret paarlagiaattarpugut vagtiusoq. Taava ullaaq uulia orsorput ima tankinut kunummalaarpat immerlugu paalerilluta soorlu uuliani. Kisianni ullormut akkutigissagut aalajangersimalluinnarput. Imannak allattugaarlutit ilaa? Suu, allattugaarlutit. Unami Pouli qanoq suleqatigaasiuk? Tassa taanna ittorpiarivarput maskinchefiuvoq. Hvert år laver vi et budget på, hvad vi skal have, hvad der skal for, eller hvad der skal laves hele året igennem efter restsystemet. Og med angående nyanskaffelser, så sætter vi også det på budgettet, og så bliver det så godkendt af bestyrelsen. Kinguartissat ukiut tamaasa missingersuusiortarpagut. Taakku siulersuisunit akuersissutigineqartarput. 1 million koruunit nalingannut, amiisinut, sakkussanut, eqqiaanermut, uuliamut allanullu atortussarsiutigisarpagut. Motorit aserfallatsaaliorneqarnissaannut 1,3 millioner koruunit atorneqartarput. Allallu soorlu kraanit umiarsuullu qaavanut 2 millioner koruunit atorneqartarlutik. Den har været forskellige steder. Massakkut Naak Arcticamut uunga 327-mut, containerit ilaapput 83, taavalu aallartussaallutik 103. Ullumikkut upernaaritsinerani maani avannaatungaani mioqqutissanik allanillu assartorneq eqqarsaatigalugu annikilleqqavoq, taamaattumik containerit tikittut amerlagisassaanngikkaluarput. Eqqarsaatigissagaanni nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut ingerlaqqittussaaneq. Jamen, i dag, det er jo lørdag, så plejer vi at få noget, de kalder for rødt kød, det vil sige enten en bøf eller Arfininngornerummat sialartortippakka, Tassa kusanartumik arfininngornikkut nerisinneqartaramik. Nerisassat allanngorartinniartuarpakka, soorlu kukkukuunik, aalisakkanik, puulukup neqaanik allanngorartitsisarlunga, soorlu ullumi nersussuaminertortinneqartut. Avannaani umiarsualivinni Aasiaaqitigut. Taassuma kingunerisaanik Kangaatsiaq, kommuneqarfittut taava nunaqarfii, Qeqertarsuaq, illoqarfittut taavalu aamma nunaqarfia, Uummannaq, aamma nunaqarfii, taava taamatuttaarlu Ilulissat eqqaani nunaqarfiit maanngaanniit pilersorneqarput taakkua umiarsuutikiutaat imaajerneqassapput containerersui taavalu angallatinni mikinerusunik ingerlassoqqinneqarlutik. Vi ringer op klokken 5 om morgenen. Ullaakkut tallimanut itersarneqartarpugut. Arferngup qeqqata missaani piareersalertarpunga. Ullup qeqqata missaanit qasuersaariarluta pingasunit arfineq-marlup tungaanut sulisarpugut. Angallatit ingerlassissutigisarpagut, Kangaatsiaq eqqarsaatigalugu taavalu Qeqertarsuup Ilulissat eqqaani illoqarfiit eqqarsaatigalugit nunaqarfiillu. Aqqalu Ittuk taakkununnga atorneqartarput taava Qeqertarsuarmut Uummannamut, Uummannallu nunaqarfiinut pajuttaat assartuutigineqartarluni. De siger, jeg har hørt, at der er mange, der klager over, at de bliver tykke af det. Men Naammagittaalliortuartunik tusartarpunga. Naammagittaalliutigisartagaallu tassa puallarpallaarnersuartik. Namminermi akisussaaffigaat qanoq aatsigisunik nerinnissartik. Danmarkimi aallarmat ingerlaannaq paasivagut, sumut sunullu qanoq annertutigisut ingerlanneqarniarnissaq, taamaattumik aamma pilersaarusiorneqarnikuupput, qanoq iliorlunga assartorneqarnissaat, assersuutigalugu pajuttaat uuma usiinik avannamut ingerlassisussaq aqagu ataasinngornermi Qeqertarsuarmut Uummannamullu nunaqarfiinullu usilersussuarput ataatsikkut, taamaalilluni marloriagassaagaluit ataasiaannarlugit pajuttaat tikiutissuai, taavalu umiarsuup tullia tikeqqinnissaanut maani aamma piareersimassalluni pajuttaat ingerlasseqqinnissamut. Najaartika kisimi maanga tikittannga, tassa aamma nukaartika tikittarpoq. Ukua umiarsuit marluk pikkoortaatit marluk aalajangersimasut tikittarput, kisianni aamma ilaatigoriarluni annertuumik pisussaartillugu Erinartika tikeriataartarpoq, aamma soorunami allat makkua Grønlandsk assersuutigiinnarlugu, taava taassuma saniatigut Grinillu Sisimiuninngaanniit maanga aqqusartarpoq Upernaviliarluni, Upernavik nunaqarfiinut kujallerpaanut nunaqarfinni marlunnukartut maanga aqqusaarlugit, taava ingerlaartussat, taavalu kujamukarnermini Sisimiut tungaanukarnermini maanga qerisunik niusiartortarluni aamma Grinillu. Det er hele besætningen. Det er ikke bare officererne. Alle ombord med undtagelse af eleverne kører med 6 ugers arbejde og 6 ugers fri. Det gør alle. Inuttat tamarmik sapaatip akunnerini arfinilinni umiartoriarlutik aamma taama sivisutigisumik sulinngiffeqartarput. Iniartulli allatut pineqartarlutik taakku qaammatit pingajuat avillugu inuttaariarlutik sapaatip akunnerini pingasuni sulinngiffeqartarput. Najaartika ukioq kaajallallugu Kalaallit Nunaaliarneq ajorpoq. Decembarimi aallaqqaataaniit maajip aallaqqaataanut Europami umiarsuaatilinnut allanut attartortinneqartarpoq. Ukiuni kingullerni marlunni pingasuni Europap avannaanit Ruslandip illoqarfissuisa ilaannut Sankt Petersborgimut assartuutitut attartungaasarpugut. Piffissap tamatuma nalaani Kalaallit Nunaannut assartugassat ikilinerisa nalingisarpaat, taamaammat umiarsuit mikinerit assartuutaasarput. Attartorneqartarnerput RAL-imut aningaasarsissutaasarpoq.